Khajani takhuk tei bukhuksong, kheto panthor, rang ri, rangchak rukphai tongwibo chini sak se hamya hwnkhe abo kwrwi bai baksano. Norok abo saui mano. Norok nugwi tongmani o mangpilio abo haino chini takhuk khoroksani langmao patimung patikha. Sal kolokma rombwi sakno naikolyani bagwi jwngjalo klaijak tabuk. Gastric bemar bai manjagwi tektoni slaibo teibo tekto. Aboni bagwino takhuk tei bukhuksong, chini sakno kaham khe narwknani bagwi belaino kaisa kotor samung. Hakhe tabuk a gas manjak khe hwnkhe chwng tamo khlainai? Hwnba chwng obo hai ma khlainai, sal brum brum chwng mai chaphuru o mai kutung bai baksa risum korakni khe chwng ma chanai. Tai je chini nangmaswk jora twi twi ma nwngnai. Wngliya phano salo aat glass twi chwng ma nwngnai. Hakhe gastric ni bagwi norokni saimanmani bithirok kwbangma tongwibo mano, phiya norok ang je samani no try khlai naidi, hakhe norok belai kaham wngnai hwnwi ang kha khlaio. Hambai.